bang. Bang. Oh iya. Selamat siang Pak. Ya. Saya Irfan, apoteker di apotek ini. Ada yang bisa saya bantu Pak? Cari obat batuk bang. Obat batuk ya? Oh, yang batuk siapa ya Pak ya? Saya sendiri. Oh, Bapak yang batuk. Oh, udah lama batuk ya Pak? Baru 1 hari sih bang. Baru 1 hari. Batuknya gimana Pak? Batuknya tuh batuk berdahak atau batuk kering ya? Batuk dah bang. Soalnya di sini sesuatu kayak susah dikeluarkan bang. Oh, berarti batuk berdahak, cuma rasa-rasa tersendat di tenggorokan ya Pak ya? Berarti kayak nyangkut gitu Pak ya? Oh, Bapak udah pernah mencoba mengobati dengan obat lain? Belum bang. Belum ya? Oh, Bapak ada alergi obat? Udah ada bang sama saya. Atau sedang mengkonsumsi obat lain? Nggak ada juga ya? Oh ya Pak, di apotek ini kita menyediakan obat generik dan obat dagang. Bapak mau yang generik atau yang dagang? Dagang aja bang. Yang dagang aja ya? Oh, kalau begitu obatnya saya siapkan dulu. Bapak silakan nunggu sebentar Pak ya. Oh ya Pak, ini di sini kami menyediakan Bisorfon, isinya Borhexin. Ini gunanya untuk mengencerkan dahak. Jadi biar karena tadi Bapak bilang tersendat, susah mengeluarkan, dikasih pengencer dahak. Untuk aturan pakainya, obat ini digunakan 3 kali sehari, 2 sendok teh. Jadi nanti mungkin ada perasaan mual setelah minum obat, itu wajar Pak, itu mungkin efek samping dari obat. Selama tidak mengganggu, dibiarkan saja Pak. Tapi kalau tidak mengganggu, Bapak hentikan penggunaan obat, segera hubungi dokter. Kemudian nanti kalau memang dalam 3 hari batuknya tidak sembuh, Bapak langsung hubungi dokter. Tapi kalau batuknya sudah sembuh, segera hentikan penggunaan obatnya. Untuk penyimpanan, Bapak di rumah ada kotak obat? Ada ya? Nanti obatnya disimpan di kotak obat. Kotak obatnya di mana letaknya Pak? Ada khusus pak. Iya, tidak terkena cahaya matahari ya Pak? Oh ya, nanti ini tuh harga obatnya, harganya 140.000 Pak. Kira-kira gimana Pak? Boleh. Bisa Bapak ulangi lagi gimana cara atur pemakaiannya? Diminum 3 kali sehari 2 sendok teh. Iya. Penyimpanan di mana Pak? Di ruangan langsung apa? Kalau batuk Bapaknya sembuh, Segera dilakukan. oh iya, oke Pak. Jadi ini obatnya, mungkin ada sedikit tambahan Pak. Mungkin nanti kalau bisa, Bapak banyak-banyak istirahat, banyak-banyak makan buah, banyak-banyak minum air putih. Yang goreng-gorengan dikurangnya Pak ya. Ini obat Bapak, harganya 40.000 Pak ya. Ada uang pas nggak Pak? Ada Pak. Oke Pak, terima kasih banyak. Semoga cepat sembuh ya Pak ya. Terima kasih pak.